Wow, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Wow, sepertinya mainan mobil-mobilan teman-teman. Wih, keren-keren sekali ya. Ayo teman-teman, kita kumpulkan ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Wow, coba kita lihat teman-teman. Wow, lumpurnya tebal sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semuanya. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Wow, keren-keren sekali ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe teman-teman. Wow, tangan siapa ini teman-teman? Mantul. Wih, keren-keren sekali ya. Wow, mantap. Wih, kita kumpulkan semuanya teman-teman. Mantul. Wih, keren. Lihat teman-teman. Wow, mobil apa ini? Wih, mantap. Wow, sepertinya mobil towing teman-teman. Wadidaw, yang ini besar sekali. Wow, kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan teman-teman. Wih, mantap. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wih, ini yang terakhir teman-teman. Wow, keren. Mainannya sudah kita kumpulkan semua. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw. Lihat teman-teman. Wow, jernih sekali airnya teman-teman. Ayo teman-teman, kita bersihkan mainan ini teman-teman. Wow, yang ini kendaraan bermotor. Motor apa ya teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ada motor balap. Oh no, it's red on red. Oh no. Yamanaka runs into the back of Garcia. Wow, besar sekali ya. Wow, kendaraan apa ini? Wow, ada mobil minibus teman-teman. Wih, keren ya. Wow, hewan apa ini teman-teman? Wadidaw, ada kuda. Kuda poni ya. Wih, kendaraan apa ini? Wadidaw, ada motor ATV teman-teman. Mantap. Wow. Ada tank baja. Mantul. Wih, kendaraannya panjang sekali teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada mobil towing. Mantap. Wow, lihat teman-teman. Wih, keren-keren sekali. Wow, ada ekskavator beko kerup. Mantap. Wih, alat musik sepertinya. Wow, ada alat musik gitar. Kita kumpulkan teman-teman. Wow, ada mobil truk tangki. Mantap.
Wow, lihat teman-teman. Wih. Wow, ada kereta Thomas, Coco Charles. Wih, keren-keren sekali teman-teman. Wow. Lihat teman-teman, ada perahu layar. Mantul. Wow. Wih, ada pesawat terbang. Mantap. Wow, tangan siapa ini teman-teman? Kita bersihkan ya. Wah, ada tangan Thanos. Mantap. Wih, sepertinya pistol mainan nih teman-teman. Wow, pistol mainan warna hitam. Keren. Wow, kendaraan apa ini? Wadidaw, ada mobil dan truk. Mantul, sudah bersih. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Kendaraan apa ini ya? Wadidaw, ada bus tingkat. Mantul, lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan. Wow, keren-keren sekali ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih.